آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: jika kamu pencari, yaitu murid, maka kamu adalah dibebani dan perlulah kamu menanggung beban itu, berat dan payah menanggungnya. Kamu terpaksa bekerja keras untuk mendapat matlamat yang kamu tuju itu. Tidaklah patut kamu lari dari kesusahan yang menimpa diri kamu dalam hal-hal kehidupan, harta benda, keluarga dan anak pinak kamu. Akhirnya beban yang kamu tanggung itu akan diringankan dan diambil dari kamu. Maka kesusahan itu akan dibuang dari kamu. Maka kamu akan diberi keselamatan dan kesentosaan, dan akan dibebaskan dari dosa dan maksiat, dan dari pergantungan kepada makhluk. Kamu akan masuk dalam kumpulan hamba-hamba Allah yang dikasihinya dan dipeliharanya. Jika kamu dicari, yaitu guru, janganlah kamu salahkan Allah jika Allah menimpa kesusahan padamu, dan janganlah kamu syakwa sangka tentang kedudukan dan pangkatmu di sisi Allah. Kerana Allah hendak menguji kamu agar kamu ditinggikan lagi pangkat kamu di sisinya. Allah hendak menaikkan pangkat kamu ke taraf mulia dan abdal. Mahukah kamu direndahkan tarafmu dari taraf mulia dan abdal, atau kamu memakai pakaian yang lain dari pakaian mereka itu? Meskipun kamu rela dengan tarafmu yang rendah itu, tetapi Allah tidak rela. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idza talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf dzalika yu'adzu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir dzalikum azka lakum wa athhar wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Apabila kamu mentalak isteri-istrimu lalu habis iddahnya, maka janganlah kamu, yakni para wali, menghalangi mereka berkahwin lagi dengan bakal suaminya. Apabila telah terdapat kerelaan di antara mereka dengan cara yang ma'ruf, itulah dinasihatkan kepada orang-orang yang beriman di antara kamu kepada Allah dan hari kemudian. Itu lebih baik bagimu dan lebih suci. Allah mengetahui sedang kamu tidak mengetahui. Allah hendak meninggikan, memuliakan dan membaikkan kamu. Mengapa pula kamu tidak mahu menerimanya? Mungkin kamu bertanya, mengapa pula si hamba yang sempurna itu diuji? Padahal menurut kenyataan Tuhan, ujian itu ialah untuk pencinta, yakni kepada Allah. Tetapi orang-orang yang dikasihi Allah itu adalah orang-orang yang dicintainya. Jawab kami,
Kami telah katakan aturannya dahulu dan kemudian kemungkinan perkecualian. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling dicintai Allah. Tetapi mengapa baginda pun diuji paling hebat? Baginda pernah berkata, aku paling takut kepada Allah, hinggakan tidak ada orang yang lebih takut kepada Allah daripadaku. Aku mendapat penderitaan yang paling hebat kerana Allah, hinggakan tidak ada orang yang sama penderitaannya seperti aku. Pernah selama 30 hari dan malam aku tidak ada makanan walaupun sebanyak yang boleh disembunyi di bawah ketiak Bilal. Sabda Nabi lagi, sesungguhnya kami dari golongan anbiya ini sangat teruk diuji. Kemudian orang-orang yang di bawah peringkat kami. Dan kemudian orang-orang di bawah peringkat itu. Dan begitulah seterusnya. Lagi sabda baginda, akulah orang yang paling baik dalam pengetahuan Allah dan paling takut kepadanya daripada kamu sekalian. Bagaimana pula orang yang dicintai Allah itu diuji dan ditakuti, padahal dia si hamba yang dicintai dan sempurna. Sebenarnya ujian itu ialah bertujuan untuk meninggikan taraf mereka di akhirat kelak. Kerana taraf kehidupan akhirat itu tidak akan ditinggikan kecuali melalui amal saleh dalam kehidupan dunia ini. Dunia ini ialah ladang untuk akhirat. Amal saleh anbiya dan aulia setelah membuat yang disuruh dan meninggalkan yang dilarang ialah terdiri dari sabar, rela dengan suka hati dan menyesuaikan diri dengan ujian itu. Selepas itu, ujian itu akan dihindarkan dari mereka dan mereka akan dapat mengalami kurniaan, keredaan dan kasih sayang Allah sehingga mereka menemui Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-72. Alhamdulillah, kita pada malam yang berbahagia ini kita sambung lagi pengajian kita merujuk kepada syarahan yang ke-71. Nah, Walid tidak mau ulas-ulas panjang-panjang kerana hal ini seperti mana Walid selalu sebut, kita berbincang sudah pada dasar, pada bahagian dasar dan pada bahagian daras, ya. Jadi seperti mana Walid sebutkan kemarin, nah, buka saja kepekaan kita. Ya, buka saja kepekaan kita untuk menanggap hal-hal yang dibincangkan pada syarahan-syarahan yang sedang kita tempuh dan berikutnya. Ya, kepekaan menanggap itu penting. Kenapa? Kerana pada dasarnya kita sudah membincangkan. Jadi apabila kita berjumpa dengan istilah-istilah mungkin, ayat-ayat mungkin, isu-isunya mungkin, nah pasti terkait dengan apa yang telah kita bincangkan. Nah, di sana menuntut kepekaan kita, ya, untuk memahami. Nah, malam ini kita sambung lagi kata musannif rahimahullah ta'ala. Jika kamu pencari, yaitu murid. Pencari, nah murid. Murid maknanya apa? Nah, murid maknanya seseorang yang memerlukan. Nah, ada keperluannya. Itu bilang murid. Bahasa Arab sebut murid. Kemudian dimelayukan menjadi murid. Dimelayukan menjadi murid. Di orang putihkan menjadi student. Nah, terserah kamu Siam kah, kamu Melayu kah, kamu Tamil kah, kamu apa kah, nah terserah. Nah, kalau dusun apa istilahnya? Misi. Nah, kenapa Mimi, kenapa tidak kau? Ya. Oh, kau bukan? Celup. Oh. Tidak apa-apa. Nanti diam-diam ku tanya Mimi. Kau ajar ku Mimi, ya. Okey, jika kamu pencari, yaitu murid, maka kamu adalah dibebani. Dibebani ai dipertanggungjawabkan.
Jadi nantinya kita perlu faham ya, apakah benar kita ini sebagai pencari, ya. Nah, ada apa? Ada nas yang perlu diperbincangkan di sini. Ada dalil yang perlu diperbincangkan di sini. Nah, jika kamu pencari yaitu murid, maka kamu adalah dibebani, ai dipertanggungjawabkan. Nah, ada tanggung jawab sebagai murid. Ada tanggung jawab sebagai pencari. Ya. Yang tidak boleh diabaikan. Nah, sekiranya kita mengabaikan tanggung jawab itu, nah kita keluar daripada keadaan seorang pencari. Nah, ini nantinya menjadikan menjadikan kita berbeza dengan orang banyak, ya. Yang namanya pencari itu berbeza dengan kebanyakan orang. Pahamkah? Yang namanya orang menuntut ilmu, nah, berbeza kedudukannya, makamnya berbeza dengan kebanyakan orang. Pahamkah? Nah, itu yang penting. Jadi kedudukan pencari ataupun penuntut ilmu nantinya di sana, ya, bahasa umumnya adalah penuntut ilmu. Nah, oleh sebut sudah kepada kamu orang. Kedudukan mereka, kedudukan orang yang betul sebagai pencari ilmu, penuntut ilmu. Nah, mereka berada di makam kewalian walaupun mereka tidak mencapai makam kewalian itu. Pernah boleh sebut sudah kan? Nah, itu. Pahamkah? Mereka istilahnya apa? Mereka diberikan hak-hak kewalian walaupun mereka tidak mencapai makam wali. Jelas kan? Nah, di sana kita belajar sudah makam wali itu di mana? Makam wali di mana, Lina? Sudah kuajar semua orang. Pandai sudah. Nah, makam wali itu bermula dengan salihin, syuhada, siddiqin. Nah, di sana apa? Bermulanya makam kewalian. Nah, kalau begitu Mizi, kau sudah di salihin sudah kah? Nah, belum kan? Kau sudah di mana? Di bawah salihin apa? Muqarrabin. Kau sudah muqarrabin kah? Nah, belum. Di bawah muqarrabin apa? Muhafizin. Nah, kau sudah muhafizin kah? Nah, belum. Di bawah muhafizin apa? Fas. Tawabin. Kau sudah tawabin kah? Belum. Di bawah tawabin apa? Awam. Kau sudah awam kah? Nah, itu pertanyaan. Paham kah? Nah, Walid tidak bermaksud kau perlu jawab. Walid bermaksud kau perlu faham. Nah, kita mungkin di awam. Begitu kan? Nah, awam nantinya garisnya. Nah, buka kamu orang punya jadwal itu. Jadwal maqamat. Nah, awam nanti bertemu dengan garis. Garis apa? Garis hal jasmaniyah. Ya kan? Awam bertemu dengan garis hal jasmaniyah. Maka di sana dia berada di posisi pencari. Gitu kan? Nah, pencari di situ adalah penuntut ilmu. Jelas gak? Nah, penuntut ilmu itulah jika dia menepati syaratnya, kedudukannya seperti makam kewalian walaupun mereka tidak mencapai makam wali. Paham tak? Nah, itu. Nah, dengan syarat ya, ada syaratnya. Jangan kau datang dan mengaji saja kau seperti datang belajar di mana-mana, nah, kau merasakan kau berada di makam wali sudah. Bukan begitu. Ada syarat. Nah, syaratnya itu yang perlu difahami. Okey? Nah, di sini secara umum bilang, maka kamu adalah dibebani. Dibebani ai dipertanggungjawabkan. Nah, yang namanya pencari ada tanggung jawabnya. Nah, begitu. Dan perlulah menanggung beban itu. Dan perlulah
Menanggung ai bertanggungjawab, menanggung ai bertanggungjawab dengan beban itu. Nah, dia bukan sekadar tahu, tetapi dia perlu bertanggungjawab. Itu. Nah, nanti ditanya apa tanggungjawab? Tanggungjawabnya apa? Tanggungjawab orang belajar kan. Nah, terkait dengan hal ini, ada satu hadis baginda Nabi, Walid pernah sebut sudah pada kamu orang, lazim dibaca oleh para ulama, ya, terkait dengan belajar. Sabda Nabi SAW, kun, jadilah. Kun artinya jadilah. Aliman. Atau muta'alliman. Muta'alliman, ya. Muta'alliman. Mustami'an. Mustami'an. Ini. Mustami'an. Muhibban. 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 Wala takun khamisan. Wala takun khamisan. Wala takun khamisan. Fatahlika. Ya, satu riwayat. Nah, riwayat lain bilang fatahlika fid dunya wal akhirah. Fid dunya wal akhirah. Akhirati. Terkait dengan apa yang kita sedang bincang, ya. Nabi SAW mengajar kita jadi 4 saja, 4 jenis saja boleh jadi. 1, 2, 3, 4. Nah, jangan jadi yang kelima. Wala takun khamisan, jangan jadi yang kelima. Fatahlik, perkataan fatahlik maknanya celaka. Fatahlika, kata ini maknanya celaka. Celakalah kamu fid dunya wal akhirah, di dunia dan di akhirat. Kenapa? Kun aliman, jadilah kamu orang alim. Kemudian para muhaddis mengatakan, sekiranya tidak boleh jadi alim, au muta'alliman, jadilah penuntut ilmu. Sekiranya tidak boleh jadi penuntut ilmu, nah jadi sekurang-kurangnya pendengar ilmu. Nah, sekiranya tidak mampu, tidak boleh menjadi pendengar ilmu, jadilah orang yang kasih kepada ilmu. Orang yang cinta kepada ilmu. Wala takun khamisan, janganlah kamu jadi orang yang kelima. Fatahlika, celakalah kamu di dunia wal akhirah, di dunia dan di akhirat. Nah, perhatikan ya. Ada perbezaan 1, 2, 3, 4. Nah, perbezaannya itu para ulama mengatakan terkait dengan responsibility, terkait dengan tanggung jawab. Ya. Perbezaannya itu terkait dengan tanggung jawab. Nah, aliman, jadilah kamu orang alim. Nah, tanggung jawabnya lain. Secara alim. Ya. Kemudian jadilah kamu muta'alliman, orang yang belajar, orang yang menuntut ilmu. Nah, tanggung jawab orang yang menuntut ilmu itu lain. Kan? Jelas kan? Nah, atau mustami'an, jadilah orang yang mendengar ilmu. Nah, tanggung jawab orang yang mendengar ilmu itu lain lagi. Dan yang keempat, muhibban. Nah, tanggung jawab orang yang
kasih kepada ilmu tu nanti lain lagi. Itu kan? Nah, jadi kita tidak fokus kepada yang lain. Nah, kita tidak fokus kepada yang ini. Kita tidak fokus kepada yang ini. Kita fokus yang ini. Kita fokus yang ini saja. Yang ini kita kaitkan saja. Nah, jadi muta'alliman, nah, ada sifatnya. Orang alim ada sifatnya. Orang yang belajar ada sifatnya. Orang yang mendengar ada sifatnya. Dan orang yang kasih ada sifatnya. Para ulama mengatakan bahawa orang alim dengan orang yang belajar, nah, mempunyai semua sifat yang tercatat di situ. Faham tak? Orang alim dan orang yang belajar mempunyai semua sifat yang tercatat di situ. Nah, di sana kita catat berapa? 4 sifat, betul kan? Nah, orang yang belajar dan orang yang alim mesti mempunyai semua keempat-empat sifat itu. Faham tak? Orang yang belajar, nah, mesti dia mempunyai cita-cita, tujuan untuk menjadi alim. Betul? Yang kedua, dia mesti mendengar. Nah, nama belajar apa jika tidak mendengar? Betul kan? Karena belajar, orang yang belajar metodologinya sama saja. Metodologinya adalah riwayah dan dirayah. Faham tak? Nah, metodologi belajar, riwayat dan dirayat. Riwayat berarti, kalau Walid mengajar kamu orang, berarti Walid meriwayatkan apa yang Walid belajar daripada gurunya, daripada guru Walid meriwayatkan kepada Walid, gitu kan? Nah, guru kepada guru meriwayatkan. Dan selain daripada meriwayatkan, ada dirayah di sana. Memberi penjelasan, memberi penerangan, memberi pencerahan. Jelaskah? Nah, itu sifatnya. Maka sebab itu, mendengar itu perlu menjadi sifat bagi orang yang belajar. Jelaskah? Nah, jangan tidak mendengar. Itu kadang-kadang Walid marah, kamu orang melamun. Ada yang pikir boyfriend lah, pikir girlfriend lah, pikir kampung lah. Sila selalu. Tak apa yang dipikirkan. Mau menikah kak? Mau menikah kasih tahu. Jadi tidak boleh. Apalagi konsep periwayatan, ya, kita perlu mendengar setiap kalimat. Nah, sama saja seperti kita belajar ulumul hadis, kita belajar hadis, ya. Nah, kita perlu mendengar setiap kalimat. Nah, kecuali kita peka saja. Nah, diberitahu melalui syarat-syarat begitu kan. Nah, itu sebagian daripada beban yang disebut tadi, sebagian daripada tanggung jawab. Jelaskah? Nah, yang kemudian terakhir adalah muhibban. Mesti kita kasih, mesti kita cinta kepada ilmu. Nah, para ulama mengatakan, sekiranya kita tidak menyintai ilmu, nah, kita tidak akan dapat ilmu. Ya, faham tak? Dan Walid berbeza dengan orang. Kerana apa? Kerana Walid tahu, Walid faham macam mana orang yang dapat ilmu dan macam mana tidak dapat ilmu. Faham tak? Sedangkan kebanyakan orang mungkin dia faham, dia datang masjid belajar, dia dapat ilmu sudah. Kebanyakan orang faham begitu kan. Dia dengar kah, dia dapat ilmu sudah. Nah, sebenarnya tidak. Apalagi kalau kita memahami, ya, konsep ilmu itu sendiri, yang kita dengar, yang kita tengok dari kitab-kitab mana-mana pun, nah, itu maklumat saja. Gitu kan? Nah, maklumat, kita ada berbagai-bagai maklumat, bermacam-macam maklumat. Contoh, ya, dari disiplin ilmu tasawuf saja. Nah, kita ada beribu maklumat, berjuta mungkin.
Betul kan? Faham kah? Nah, kita mengutip dari pelopor besar. Contoh Abdul Haris Muhasibi, Abdul Qadir Jailani, Al-Ghazali, Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, dan banyak lagi. Ya. Itu pelopor besar. Nah, yang berpecah daripada pelopor besar ini, nah, tidak tahu banyak mana. Nah, semuanya apa? Semuanya maklumat. Faham tak? Lalu ilmunya mana? Ilmunya setelah masuk ke dalam otak, dalam fikiranmu, diproses, dan kemudian masuk ke hatimu, sepakat hatimu dengan apa yang diproses oleh akalmu, nah kemudian dia menempat di dalam dirimu, nah itu baru ilmu. Faham kah? Nah itu kaedahnya. Faham? Nah nanti yang kita kutip di masjid kah, di surau kah, di university kah, di mana-mana, nah itu maklumat, bukan ilmu. Tetapi orang secara umum menyebutnya ilmu. Ya, secara umum. Hakikatnya ilmu adalah apa yang rohaniyahmu sepakat. Faham tak? Nah selama mana rohaniyahmu tidak sepakat, nah itu bukan nama ilmu. Itu nama fikrah saja, fikrah. Tahu tak? Buah fikir. Nah selama mana maklumat itu berada di fikrahmu, nah kau akan was-was saja. Datang Wahabi kau jadi Wahabi. Datang Syiah kau jadi Syiah. Datang Hindu kau jadi Hindu. Datang budaya-budaya merapu, kaum orang pun nanti terikut-ikut dengan budaya merapu. Kenapa? Selama mana dia tidak sepakat dengan rohaniyahmu, maka dia bukan yakin. Dia tidak dinamakan yakin. Faham tak? Dan selama mana tidak yakin, nah selama itu keadaannya jadi apa? Jadi tergantung-gantung gitu, tahu tak? Jelas? Nah ini kita belajar sudah semua orang. Okey. Jadi kata musannif, maka kamu adalah dibebani, dipertanggungjawabkan, dan perlulah kamu menanggung beban itu. Nah, perlu kita menanggung, bertanggungjawab dengan beban itu. Nah, beban itu apa? Nah, sebut sudah tadi. Pertama, beban pertamanya adalah belajar. Ya. Beban keduanya adalah mendengar. Beban ketiganya adalah menyintai ilmu itu sendiri. Kalau kau belajar dalam keadaan kau tidak menyintai ilmu, kosong. Tahu tak? Itu 600 orang yang belajar, 10 orang saja yang diiktiraf oleh guru. Dan guru memberikan ijazah berserta sanadnya. 600 orang, 10 orang saja. Tahu tak? Dan perlulah kamu menanggung beban itu, dan perlulah kamu menanggung, bertanggungjawab dengan beban itu, yang kita sebut sudah tadi, berat dan payah menanggungnya, walaupun, ayat mubtada' mahzufnya, walaupun, ya. Dan perlulah kamu menanggung beban itu, walaupun berat dan payah menanggungnya. Memang berat dan payah. Suruh buat tugasan tidak buat. Jangan. Suruh hafal tidak hafal. Suruh menyanyi mau tak? Menyanyi. Nah. Jadi macam mana mau declare, macam mana kita mau meletakkan diri kita sebagai penuntut ilmu, ya kan? Padahal sekiranya kita meletakkan diri kita di posisi penuntut ilmu secara hak, secara benar, nah kita berada di kita sama, ya, dengan para wali Allah Subhanahu wa taala.
Nah, banyak Syekh Abdul Samad Falambani rahimahullah taala dalam kitab Sirus Salikin. Nah, menjadi permulaan kitab dia membincangkan tentang ilmu. Nah, di sana dia menyebut sudah tentang orang yang memenuhi syarat penuntut ilmu. Nah, mereka sama seperti wali Allah walaupun mereka tidak mencapai maqam wali. Kan? Nah, rugi bagi kita. Okey. Kamu terpaksa bekerja keras katanya. Kamu terpaksa bekerja keras. Nah, bekerja keras ai bersungguh-sungguh. Jangan main-main. Ini nasihatnya di penghujung-penghujung saja. Ya kan? Nah, setelah kita tahu ilmu diri, ilmu tentang diri, nah sekarang kita mau menggerakkan diri kita. Ya, jangan kita tahu ilmu tentang diri, nah kita tidak menggerakkannya. Apalagi kita tidak tahu ilmu tentang diri. Nah, kau menggerakkan apa? Pikir saja salah sudah. Kan? Pikiran yang salah, perasaan yang salah. Nah, akhirnya menghasilkan tingkah laku yang salah. Ya kan? Orang sibuk-sibuk buat kerja kutip bata. Kau sibuk-sibuk pergi ronda rumah janda. Makil kau pergi saja-saja kah? Tahukah rumah siapa tadi? Kau tidak tahu? Kita tidak tahu, tidak apa-apa. Okey. Kamu terpaksa bekerja keras, ai bersungguh-sungguh untuk mendapat, ai mencapai matlamat. Untuk mendapat ai mencapai matlamat yang kamu tuju itu. Nah, sebagai pencari, ada berapa matlamat yang kamu tuju? Nah, pandai wajul. 4 matlamatnya. Nampak sudah kah? Nah, ceritakan Fas. Masya Allah, boleh menikah sudah. Tidak mau lagi? Okey, bagus. Nah, itu 4 matlamat, ya. 4 matlamat yang kamu tuju itu. Nah, sebagai pencari, nah itu 4 matlamatnya. Nah, tidak bolehkah matlamatnya Allah Subhanahu wa taala saja? Ya, itu secara induknya. Ya kan? Tapi prosesnya tetap dengan 4 matlamat yang kita sebutkan. Jadi dhabit. Kamu terpaksa bekerja keras, ai bersungguh-sungguh untuk mendapat, ai mencapai matlamat, ya, matlamat yang kamu tuju itu. Nah, aikan di sana 4 matlamat itu. Pertama, pencari mahukan ilmu. Kedua, pencari mahukan kesedaran diri. Yang ketiga, pencari mahukan Allah terima dirinya. Dan yang keempat, pencari mahukan sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah patut kamu lari dari kesusahan. Nah, tidaklah patut kamu lari dari kesusahan yang menimpa diri kamu dalam hal-hal kehidupan. Tidaklah patut kamu lari. Lari dari apa? Lari dari pencari. Lari dari lari dari tanggung jawab sebagai pencari. Nah, itu. Tidaklah patut kamu lari dari tanggung jawab pencari. Tanggung jawab sebagai pencari. Kerana kamu lari dari tanggung jawab sebagai pencari. Nah, kerana akan di situ. Kerana kesusahan yang menimpa diri kamu dalam hal-hal kehidupan. Nah, kerana kesusahan yang menimpa kita dalam hal-hal kehidupan, nah kita meninggalkan menuntut ilmu.
Jelas kah? Kita meninggalkan, nah bukan kita, bahkan ramai manusia, ramai orang-orang, ya, meninggalkan menuntut ilmu, khususnya ilmu yang terkait dengan berdirinya agama dalam diri kita, yaitu ilmu iman, ilmu Islam, ilmu ihsan. Nah, fahamkah? Nah, manusia lari, tidak peduli dia. Kenal iman kah, tidak kenal iman kah, kenal Islam, tidak kenal Islam, kenal ihsan, tidak kenal ihsan, nah tidak peduli mereka. Nah, sampai-sampai agama tidak berdiri di dalam diri mereka. Agama cuma berdiri di dalam IC. Betulkah? Agama cuma berdiri di dalam sijil lahir. Nah, mungkin begitu. Agama cuma berdiri di dalam sistem. Sistem apa? Sistem, nah surat beranak itulah kan. Tapi dalam diri kita, nah agama tidak berdiri. Dalam arti kata yang lain, tidak ada agama. Ya kan? Macam mana mau bilang ada agama? Pada hakikatnya, apabila tidak membetuli syarat berdirinya agama. Ya kan? Macam mana mau bilang kau menikah jika kau tidak memenuhi syarat menikah? Betul kan? Macam mana mau bilang kau salat sekiranya kau tidak memenuhi syarat salat? Begitulah. Bagaimana mau dikatakan berdirinya agama dalam diri kita sekiranya kita tidak memenuhi syarat-syarat berdirinya agama dalam diri kita. Faham tak? Tidaklah patut kamu lari dari tanggungjawab pencari. Tanggungjawab sebagai pencari. Kerana kesusahan yang menimpa diri kamu. Nah, kerana kesusahan yang menimpa diri kita dalam hal-hal kehidupan. Nah, kita susah begitu, susah begini, nah kita tidak peduli lagi, Bang. Mau belajar. Mau belajar tentang iman, tentang Islam, tentang ihsan. Nah, kenapa? Nah, kita sibuk dengan hal-hal memenuhi memenuhi tuntutan kehidupan kita. Macam-macam tuntutan kehidupan kita yang tidak pernah habis. Ya kan? Nah, keinginan kita menjadi besar. Inginkan itu, inginkan ini, macam-macam yang tidak pernah habis. Nah, akhirnya kita mengabaikan tanggungjawab ilmu. Nah, implikasinya apabila kita mengabaikan tanggungjawab ilmu, nah akhirnya kita menjadi, implikasinya kita menjadi orang yang tidak sedar diri. Ya. Tidak sedar diri, tidak sedar hubungan dengan Allah, tidak sedar perhubungan dengan Allah, tidak sedar hubungan dengan agama, perhubungan dengan agama, bahkan tidak sedar hubungan dengan diri sendiri dan perhubungan dengan diri sendiri. Betul kan? Apa yang disebutkan oleh musannif ini sebenarnya betul. Memang manusia, orang-orang banyak lari daripada ilmu, kemudian mengejar, ya, fokus kepada apa? Fokus kepada mencari kehidupan dunia, gitu kan? Sampai-sampai tidak sempat. Apalagi? Termasuk dari kita tidak patut kamu lari dari tanggungjawab sebagai pencari. Nah, kerana kalau tadi kerana kesusahan dalam hidup. Nah, selain lagi kerana harta benda. Nah, kerana harta benda pun, nah orang lari daripada ilmu, lari daripada menuntut ilmu. Nah, mungkin di sana maksudnya sibuk mencari harta benda dunia, kan? Sibuk mencari harta benda dunia sampai tidak peduli kepada ilmu iman, ilmu Islam, ilmu ihsan. Apalagi keluarga. Sibuk dengan keluarga, menguruskan keluarga begitu begini. Nah, sampai tidak mempedulikan ilmu, iman, Islam dan ihsan.
dan anak pinak kamu. Demikian juga mungkin sibuk dengan anak pinak. Nah, kita pun tidak peduli kepada ilmu, iman, Islam dan ihsan. Atau kita keluar daripada tanggungjawab sebagai pencari. Ya. Nah, kalau diperhatikan, memang benar, memang betul. Yang ini sibuk dengan anak pinak, nah tidak peduli dia kepada tanggungjawab ilmu. Yang lain sibuk dengan keluarga, harta benda, kan? Tapi kebanyakannya sibuk dengan kesusahan dalam hidup. Kan? Sibuk mau membebaskan hidup daripada kesusahan. Nah, bukan saja tidak mempedulikan atau mengabaikan ilmu, bahkan jauh lebih daripada itu mungkin mengabaikan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dan perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Akhirnya beban yang kamu tanggung itu akan diringankan. Nah, sebagai apa? Kita bertanggung jawab ya. Kita bercakap di sebaliknya tadi kan. Nah, kita bertanggung jawab sebagai pencari. Nah, akhirnya beban yang kamu tanggung itu akan diringankan. Allah akan meringankan beban. Tanggung jawab yang kita pikul. Tanggung jawab pencari yang kita pikul. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala meringankannya? Nah, Allah Subhanahu wa taala akan meletakkan rasa cinta kepada ilmu. Gitu kan? Manusia bila dilakukan sesuatu dengan rasa cinta, rasa suka, rasa sayang, rasa kasih, rasa cinta, nah dia tidak akan merasakan beban dan keletihan. Betul kan? Fahamkah? Tetapi sekiranya melakukan sesuatu tanpa rasa suka, rasa sayang, rasa kasih, rasa cinta, nah dengan sendirinya dia jadi beban. Faham ke Fas? Nah, kau cinta kepada ilmu, kau suka dengan ilmu, nah kau membaca kitab apapun, nah banyak-banyak kitab itu kau mau baca tidak menjadi beban. Ya kan? Nah, kau tidak suka kepada ilmu, kau suka main game saja. Nah, membaca kitab itu menjadi beban. Nah, apalagi kalau Walid perintahkan supaya nak buat tugasan. Nah, beban sudah, aduh, tugasan lagi. Garu kepala sampai botak. Tahu tak? Asyik-asyik tugasan, asyik-asyik tugasan. Faham tak? Nah, jika kau cinta kepada ilmu, nah tugasan itu bagus untuk mengingatkan kita, menambah pengetahuan kita, memberi maklumat yang lebih kepada kita. Nah, begitu kan? Okey. Walid ulang ayatnya ya. Tidaklah patut kamu lari dari tanggungjawab pencari kerana kesusahan yang menimpa diri kamu dalam hal-hal kehidupan. Harta benda, keluarga dan anak pinak kamu. Nah, tidak perlu kerana semua itu, nah kita keluar daripada tanggungjawab sebagai pencari. Tidak perlu. Jika kita keluar juga, nah itu merugikan kita. Merugikan di mana? Yang Walid sebut tadi antaranya. Kita keluar daripada kemuliaan para wali, walaupun kita belum mencapai makam kewalian. Nah, kewalian di mana? Kalau Mizi tadi bilang awam pun belum tentu. Ya kan? Rugi kah? Rugi bagi kita. Ya. Doa orang yang menuntut ilmu itu makbul jika betul syaratnya. Nah, ada syaratnya. Okey. Akhirnya beban yang kamu tanggung itu akan diringankan. Nah, akhirnya Allah akan meringankan beban. Serupa Walid dulu belajar sama saja. Walid bukan mau belajar. Lari 2-3 kali lari. Tahu tak? Ayahku hantar aku pulang, aku lari. Aku mau jadi doktor. Otakku sangat jenis, kamu orang tahu tak? Orang pelajar-pelajar sekolah kampung waktu itu mana ada yang dapat 5A, 3A, 2B. Nah, paling tinggi 3A, 2B saja. Aku skor 5A.
100% semua. Masa itu dia panggil apa? Penilaian. Penilaian. Peperiksaan penilaian. Skor. MRSM panggil. Macam-macam sekolah asrama penuh pada waktu itu panggil. Ayahku tidak mau. Aku mau jadi doktor, hancur harapanku. Tapi sekarang aku sangat bersyukur. Kalau aku jadi doktor, mungkin aku tinggalkan profesion doktor, aku jadi artis. Coba. Allah, ya Allah. Akhirnya beban yang kamu tanggung itu akan diringankan. Walid merasai suasana itu, merasai keadaan itu. Apa yang menjadi kepayahan, menjadi beban di fikiran, memberontak begitu begini kan, tidak boleh terima dan sebagainya. Akhirnya beban itu hilang. Dan Walid menjadi orang yang mencintai ilmu. Aku sangat mencintai ilmu pada waktu itu. Walaupun nakal, tapi aku sangat mencintai ilmu. Bukan saja aku mencintai ilmu, aku mencintai guruku yang padanya ada ilmu. Tahukah? Guruku tidak pernah mandi air telaga. Kami yang angkut air masuk dalam dia punya tempat. Itu. Allah. Dan diambil dari kamu. Dan diambil air. Dicabut. Dibuang. Apa? Beban itu tadi. Ya. Beban berupa kepayahan, berupa kesulitan dan sebagainya dibuang. Nah, boleh tanya apa dengan orang-orang yang mengikut, orang yang belajar ya. Nah, mereka pun kali pertama memang macam itu, payah itu, payah ini. Pak Haji Nafiah boleh bagi pengalaman sikit tak? Payah juga mula-mula kan. Sulit begitu, sulit begini, Allah beban begitu. Nah, sampai satu peringkat Allah cabut. Rasa tak mengaji tak boleh. Dia akan datang begitu. Rasa tak belajar tak boleh. Mesti nak dengar satu kalimat yang baru pada malam ini. Dan kalimat itu rentetan bersambung dan berkembang dalam pemikiran kita. Nah, akan jadi begitu. Faham tak? Pengalaman. Tanyalah orang-orang ahli ilmu. Nah, begitu. Okey. Maka kesusahan itu akan dibuang dari kamu. Nah, apabila Allah mencabut, mengangkat kesulitan-kesulitan, beban-beban yang kita sebutkan tadi. Nah, ketika itu, kesusahan-kesusahan itu akan dibuang dari kamu. Sama saja Allah akan mencabut apa yang menjadi kesusahan, apa yang menjadi kepayahan, apa yang menjadi kesulitan kepada kita. Nah, Walid, seperti mana Walid cerita dengan kamu orang, Walid mula-mula memang memberontak saja. Tapi ada apa ya? Ada Allah Subhanahu wa taala mempunyai cara tersendiri. Ya kan? Nah, dicampakkan dalam diri Walid rasa marah dengan ayah. Kan? Tidak mau pulang dan sebagainya. Di situ Walid mula menjadi pencinta ilmu. Nah, kamu orang tidak begitu kan? Maka kamu akan diberi keselamatan dan kesentosaan. Nah, setelah Allah mencabut kepayahan darimu, mencabut kesulitan darimu, sedang ketika itu kita berpegang teguh dengan tanggungjawab sebagai pencari, ya, maka kamu akan diberi keselamatan dan kesentosaan. Allah akan memberikan kepada pencari itu keselamatan dan kesentosaan. Nah, keselamatan dan kesentosaan boleh saja kita bilang ketenangan. Allah mencampakkan dalam rohaniah si pencari ketenangan. Nah, itu. Dan akan dibebaskan
bahkan jauh lebih besar daripada ketenangan itu, Allah Subhanahu wa taala akan bebaskan dan akan dibebaskan dari dosa dan maksiat. Nah, Allah menolong kita, membebaskan kita dari dosa, sama ada yang terdahulu, yang sedang maupun yang akan datang. Allah menolong kita, membebaskan kita daripada apa yang mungkin menjadi dosa. Nah, kita belajar sudah itu. Ya. Yang terdahulu. Nah, dulu-dulu mungkin kita berdosa kan, Jul, kan? Macam-macam. Ada Moto EX5. Malam kerja menarik saja. Malam-malam menarik, malam-malam menarik. Nah, itu lelaki. Perempuan pun menarik juga malam-malam. Ku tahu juga ada cerita tentang itu. Malam-malam dia menarik. Malam ini dia menarik hero ini, makan free. Malam besok dia menarik hero lain. Malam ini dia menarik si Azman. Malam esok dia menarik si Azhar. Malam lusa dia menarik si apa pula, aku pun tidak tahu. Ada mungkin begitukah? Tidak. Tidak. Fas bilang tidak mungkin begitu. Nah, itu mungkin. Walid pun bilang mungkin saja. Allah. Dan akan dibebaskan dari dosa-dosa. Apa yang menjadi dosa. Gitu kan? Dan maksiat. Dan derhaka. Maksiat. Ai penderhakaan kepada Allah, kepada agama. Penderhakaan, maksiat. Nah, belajar sudah kita maksiat itu daripada perkataan asi. Asi artinya derhaka. Derhaka itu sendiri artinya bercanggah. Dan dari pergantungan. Nah, termasuk Allah akan menolong kita untuk bebas dari pergantungan kepada makhluk. Ya kan? Kita belajar sudah, pergantungan kepada makhluk itu bagian daripada syirik. Syirik khafi, syirik jali, nah itu mungkin perbahasannya. Ya? Tetapi tetap syirik. Sedangkan syirik itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat kelak. Amalan yang terkandung di dalamnya syirik, nah tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. Nah, apa dalilnya, Atul? Allah tidak terima di dunia, apa dalilnya? Ya. Kuat sikit. Wah. Surah Al-Kahfi ayat 110. Nah, itu terkait dengan apa? Syirik yang tidak diterima oleh Allah SWT di mana? Nah, kau tanya si Fas. Si Fas bukannya betul pada dia pun. Apa hujah kau mengatakan itu dalil surah Al-Kahfi ayat 110 merupakan dalil bahawa Allah tidak menerima syirik di dunia? Nah, apa hujahmu? Apa? Nah, sampai aku tidak dengar suara kau. Dalam dom tu kau menjerit-jerit saja sampai ke dapur ku dengar. Nah, tanya saja kau sampai tiada suara sudah. Nah, kasih kau punya hujah.
Kau baca maknanya. Kalau tidak baca ayatnya, baca maknanya apa? Di mana yang menunjukkan Allah tidak menerima syirik yang ada pada kita ketika di dunia? Nah, sudah aku terangkan berulang-ulang kan? Berulang-ulang kali sudah. Jangan makngot bah. Makngot, tahu tak? Kamu orang jangan makngot sebab lepas ini banyak kita akan belajar ini. Itu antara perkara yang paling dasar. Selesai dasar itu yang lain laju saja. Nah sekarang Fas yang jawab. Nah kenapa Fas? Atul Kantui sudah. Terang-terang menunjukkan dia tidak baca. Terang-terang menunjukkan dia tidak ingat. Dia sedang angau. Mau menikah sudah. Kau Fas. Cepat bah. Nah di mana ayatnya? Surah Al-Kahfi ayat 110. Jelas. Nah di mana yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala tidak menerima sekiranya kita ada syirik ketika di dunia? Baru berapa hari lepas ku terangkan lagi. Tengok. Belajar ke tidak belajar kamu orang? Ha? Kau belajar ke tidak? Belajar kenapa kau tidak tahu? Ha? Aduh. Mimi kau gementar sudah tu. Aku nampak bah, kau punya ketar tu. Pegang pen, ketar-ketar saja. Nah, aku mau tanya kau bah. Kan tu sudah sifas. Bagaimana? Jadi, apa hujahmu? Jadi sebab amal soleh itu ketika di dunia, di akhirat nanti tidak timbul soal amal soleh. Nah begitu saja bahujahnya. Yang kau pikir sampai mau meletup kepala buat apa? Kau tidak baca? Berarti kau tidak yakin dengan apa yang kau tahu. Faham tak itu? Nah, Lina, apa dalil yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala tidak terima kita di hari akhirat kelak jika kita pulang kembali kepada Allah dengan membawa syirik? Surah Nisa ayat 48. Nah, di mana ayat itu mengatakan Allah Subhanahu wa taala tidak menerima kita di hari akhirat kelak jika kita bawa syirik? Ingat ya, ini cara Walid mengajar ya. Nanti kamu orang semua macam ini. Jangan main-main. Nah, rugi masa. Nanti masa lain Walid tanya. Walid mau kamu orang semua ingat tentang itu. Nah, terus. Maka kamu akan diberi keselamatan dan kesentosaan. Dan akan dibebaskan dari dosa dan maksiat. Dan dari pergantungan kepada makhluk. Nah, Allah akan membantu kita untuk bebas dari semua itu. Sedangkan kita sendiri tidak mempunyai daya dan upaya apapun. Ya. Mau meninggalkan maksiat pun kita tidak ada daya dan upaya. Mau meninggalkan dosa pun kita tidak ada daya dan upaya, melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Kamu akan masuk. Nah, kemudiannya Allah akan memasukkan kita.
kamu akan masuk dalam kumpulan hamba-hamba Allah yang dikasihinya dan dipeliharanya, ai ahlillah. Si pencari tadi ya, si pencari yang bertanggung jawab dengan beban, ya. Si pencari yang bertanggung jawab dengan beban. Nah, nantinya sekiranya dia benar ya, Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan dia dalam kumpulan hamba-hamba Allah yang dikasihinya dan dipeliharanya. Nah, itu siapa? Ahlillah. Dhabitkan. Nah, berkenaan dengan ahlillah pun ada dalilnya, tahu tak? Macam mana bunyinya? Saffan saffa. Ayatnya bunyi, di ujung ayatnya saffan saffa. Dalam tafsirannya adalah Allah Subhanahu wa taala akan membangkitkan kita di hari akhirat kelak nantinya bersaf-saf, begitu maksudnya. Kan? Bersaf-saf. Nah, bersaf-saf itu maksudnya berkumpulan. Nah, ada kumpulan yang orang-orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, ada safnya. Kan? Orang-orang yang dicintai oleh Allah, dikasihi oleh Allah dalam satu saf. Yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala dalam saf yang lain, tidak bercampur. Nah, begitu maksudnya. Faham tak? Okey, terus. Jika kamu dicari, yaitu guru. Nah, jika kamu berada di posisi guru, ya, nah berarti guru menjadi wasilah kepada pencari. Nah, itu dasar yang telah kita bentangkan, ya. Guru menjadi wasilah kepada pencari. Nah, tidak mungkin pencari itu mendapat ilmu terus, tidak mungkin. Tetap guru. Hanya saja orang sekarang dia tidak berguru. Dia berguru juga, tapi dengan Google, dengan YouTube, dengan apa? Media-media sosial itu kan, Facebook. Berguru dengan media-media sosial ini, kemudian terus berhujah. Nah, ini yang menjadi rusak, ya. Dan apabila kita menyebutkan guru sebagai wasilah, nah terkait langsung dengan apa yang kita belajar di dasar musalsal. Paham tak? Nah, pencari perlu musalsal. Lagi perlu talaqi. Lagi perlu ada. Nah, terkait langsung itu. Nah, sekarang kita bercakap tentang guru. Nah, mungkin kamu orang nanti pun jadi guru kan? Nah, bila Walid ijazahkan dengan sanad, berserta sanad-sanadnya, berserta keizinan untuk meriwayatkan apa yang didengar daripada Walid, nah ketika itu kamu orang pun akan mengajar. Jika kamu dicari, nah yang dicari itu adalah guru. Yang dicari itu adalah guru, yang dicari itu adalah wasilah, ya. Janganlah kamu salahkan Allah jika Allah menimpakan kesusahan padamu. Jadi dalam arti kata yang lain, guru berarti ada bebannya tersendiri. Ya, berdasarkan kepada fakta hadis yang kita sebutkan tadi, guru berada di posisi aliman. Ya. Guru berada di posisi aliman. Nah, yang namanya aliman, yang namanya guru, ya. Nah, dia juga mempunyai beban tersendiri. Ada beban tersendiri. Beban tanggung jawab. Nah, tadi kita kan sudah kan? Nah, tanggung jawab. Nah, jadi apa yang akan berlaku kepadanya? Janganlah kamu salahkan Allah jika Allah menimpakan kesusahan padamu. Nah, berarti dia akan berdepan dengan kesusahan.
Nah, jika kita bincangkan dari kitab apa? Daripada kitab Risalah Ta'lim. Ada satu kitab namanya Risalah Ta'lim. Katanya beban guru lebih besar daripada beban murid atau pencari. Ya. Nah, di sana para ulama membincangkan kenapa beban guru lebih besar. Maka kesimpulan yang diberikan oleh para ulama, guru adalah wasilah, guru adalah bapa rohaniah bagi murid. Ya. Sedangkan ayah atau bapa jasmaniah ialah yang dibentikan. Faham tak? Nah, atul benti apa? Nah, itu adalah ayah, adalah bapa jasmani. Sedangkan guru adalah bapa rohaniah. Faham tak? Di mana di depan Allah Subhanahu wa taala akan dibentikan kepada guru atau dan dibentikan kepada bapa rohaniah itu. Nah, itu pandangan sebahagian daripada para ulama. Fahamkah? Nah, jasmaniahnya Mizi bin apa? Rohaniahnya nanti ya, Mizi bin apa? Macam itu. Faham? Bin apa? Siapa yang kau berbai'ah sebagai gurumu, maka rohaniahmu akan dibinkan kepada dia. Faham tak? Nah, itu. Jelas? Rohaniahmu akan dibentikan kepada dia di depan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Nantinya atul dibinkan, rohaniahnya dibentikan kepada walid. Walid kepada guru walid. Kepada guru sampailah terakhir adalah Nabi SAW. Faham tak? Itu. Jadi fahamkan betul-betul. Jadi disitulah kenapa beban seorang guru lebih besar daripada beban seorang pencari. Ya. Nah, pencari bukan tidak ada beban, ada bebannya, tapi dari sudut dia belajar, itu kan? Dia perlu apa? Perlu mengatur masa dan sebagainya. Berbanding guru. Jadi guru, boleh sebut dulu ya, guru bukan saja dia memerhatikan jasmaniahmu, jauh lebih besar dia memerhatikan rohaniahmu. Nah, itu beban seorang guru. Ada kalanya dia pun rasa mau marah, Pak. Kan? Rasa macam, ku picit kepala meletup baru tahu. Tapi sabar saja. Nah, itu beban seorang guru. Dalam arti kata yang lain, kamu orang lambat mati, yang jadi guru cepat mati. Kenapa? Stres. Sakit jantung, tahu tak? Kadang-kadang aku stres dengan bakil, aku stres. Mana aku mau buat ni? Sebab itu bakil kau jangan kasih ku stres, nanti aku mati cepat, tahu tak? Nah, kamu orang pun serupa. Jangan bagi walid stres, Pak. 20 berapa hari lagi, 24 hari lagi aku mau lalui ini. Jangan kasih stres, okey? Kenapa? Okey. Ada motivasi dia lah. Ada banyak motivasi kenapa untuk menjadi guru ni. Tadi saya ada forward dalam grup. Grup mana tadi? Ada kan? Saya ada forward dalam grup. Terkait dengan ilmu, terkait dengan belajar, dan terkait dengan untuk mengajar. Forward balik kepada siapa yang ada forward. Pak Jennifer dalam grup mana? Grup kuliah. Grup kuliah. Forward balik dalam grup kuliah. Ada motivasi dia di situ. Mudah. Motivasi itu sebenarnya berdasarkan kepada kitab Risalah Ta'lim. Saya baca tadi, ini memang daripada kitab Risalah Ta'lim. Karena saya pernah belajar Risalah Ta'lim tu, kan? Jadi saya pun forward lah kepada grup K40 ni. Jadi nanti forward balik. Kurang-kurangnya kita ada maklumat.
kita ada maklumat tentang kenapa kita perlu menjadi guru. Begitu. Kan? Nah, Walid jawablah. Pak Haji Nafi ada bertanya, kita katakan. Salah satu motivasinya adalah ibu bapa bertanggungjawab kepada anak-anak. Sekiranya ibu bapa tidak boleh, baru ibu bapa bertanggungjawab menghantar anak-anaknya kepada orang yang boleh. Begitu. Tapi hukum asalnya, suami mengajar isteri, ibu bapa mengajar anak-anak, macam itu. Faham tak? Hukum itu berubah setelah suami bodoh, isteri pun bodoh. Baru dia berubah. Hukum itu berubah. Dengan syarat, suami isteri itu menghantar anak belajar kepada orang yang ahli, kan? Dengan syarat suami isteri itu juga perlu belajar. Faham tak? Dihantar orang mengajar, dia sini tengok game, main game. Tengok TV dan sebagainya. Itu salah. Faham tak? Itu contoh. Faham betul? Boleh. Setakat tu boleh, Haji. Sekurang-kurangnya. Nanti Haji tengok dalam tu dulu. Jika kamu dicari, yaitu guru. Jika kita dicari berarti kita guru. Ada satu hal ya, terkait dengan hal ini. Walid kirakan Walid boleh bercakap sudah dengan kamu orang. Dicari, dalam arti kata yang mudah, Allah menggerakkan orang mencari. Begitu. Allah menggerakkan orang lain mencari. Hal ini guru kami, Guru Walid almarhum Tuan Guru Haji Omar Zuhdi pernah menyebutkan. Satu masa orang akan datang mencari kamu untuk belajar. Betul. Memang betul. Sama saja Walid mau kasih tahu kamu orang. Satu masa kau mau mengajarkah, tidak maukah, orang akan datang cari kamu untuk belajar. Jelas? Okey. Janganlah kamu salahkan Allah jika Allah menimpakan kesusahan padamu. Guru akan menghadapi kesusahan, kepayahan, kesulitan yang lebih besar daripada murid, daripada pencari. Ya. Dan janganlah kamu syak wasangka. Ketika itu guru yang menjadi guru, janganlah syak wasangka tentang kedudukan. Ya, tentang kedudukan dan pangkatmu di sisi Allah. Yang menjadi guru, siapapun nantinya, ya, jangan syak wasangka tentang kedudukan dan pangkat air ruhaniyah mu di sisi Allah. Yang namanya guru, kan, Allah Subhanahu wa taala akan meletakkan dia pada satu kedudukan dan pangkat rohaniyah yang lebih tinggi daripada muridnya, daripada pencari. Kedudukan pangkat itulah bilang makam. Kan? Nescaya makam guru akan lebih tinggi daripada makam murid. Kerana tinggi makam guru itulah dia mursyid ke atas murid. Faham tak? Itu. Jelas. Jadi bila dia mursyid ke atas murid, murid tidak boleh berbohong. Tahu saja. Kan? Datang cerita begini-begini, ku tahu saja muka bohong ini, cerita bohong semuanya. Begitu. Kalau dicari apa kinaya, ya, apa kiasan guru mursyid ke atas murid. Kiasannya ayah mursyid ke atas anak. Ya. Seorang ayah, dia mursyid ke atas anak-anak. Hanya saja ayah jenis ambil tahu atau tidak ambil tahu. Itu saja. Ya, faham kah? Si anak datang minta, ayah saya mau RM10. Buat apa? Saya mau pergi tuition. Si ayah tahu sudah anak ini mau tuition betul atau tidak. Yang namanya ayah, tahu kan? Ada ayah yang agak kritis. Kau bukan mau pergi tuition, kau mau top up. Terus saja dia cakap. Betul, Pak.
Nah, bangkil kau mesti pernah buat kerja tu kan? Itu betul sudah aku cakapkan. Bukan mau pergi tuition, mau top up, tapi bilang mau pergi tuition, minta RM10. Ya kan? Nah, sama saja apa? Mau beli vape, RM90. Minta mau beli kitab. Ya. Ya kan? Tahu semua. Dan janganlah kamu di situ ialah guru ya. Nah, mungkin teks ini tidak sesuai dengan kamu orang kerana kamu orang murid. Tapi sekurang-kurangnya kamu orang ada maklumat. Nah, itu kan. Dan janganlah kamu syakwasangka. Syakwasangka belajar sudah kan? Syakwasangka kata lainnya apa? Buruk sangka ya. Buruk sangka kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentang apa? Tentang kedudukan dan pangkat. Ai maqamat. Maqam di maqammu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, sudah pasti yang namanya guru dia akan lebih daripada murid. Itu pasti. Jelas kah? Nah, kalau guru lebih bodoh daripada murid, maka muridlah yang akan jadi guru kepada guru. Mungkin begitu kah? Tidak mungkin kan? No. Jadi kita ambil yang rasional saja. Okey. Kerana Allah hendak menguji kamu. Nah, di sana satu hal besar yang kita perlu faham ketika menjadi guru ya. Allah Subhanahu wa taala hendak menguji kamu. Allah Subhanahu wa taala menguji seorang guru dengan banyak kaedah, dengan banyak cara. Ya, hanya saja kita faham atau tidak bahawa apa yang kita hadapi itu adalah ujian untuk kita sebagai guru. Nah, itu saja. Fahamkah? Kerana Allah hendak menguji kamu agar kamu ditinggikan, lagi pangkat kamu di sisinya. Kerana Allah mau meninggikan maqam kita di sisi dia. Nah, makam, ada berapa makam kita? Nah, Miji bilang jari. Angkat begitu Miji, kasih tinggi. 1, 2, 3. Nah, Sofia, ada berapa makam kita? Nah, kau. Ada 7. Nah, sebut satu-satu. Anbiya tidak masuk? Tidak. Kenapa tidak? Nah, pandai sudah. Sofia boleh menikah sudah tu. Bukan? Okey. Kerana Allah hendak menguji kamu agar kamu ditinggikan lagi pangkat kamu di sisinya. Allah hendak menaikkan pangkat kamu ke taraf mulia dan abdal. Nah, ini semua kita belajar sudah kan? Abdal. Ya. Abdal adalah ranking selepas kewalian secara umum. Ya. Jadi berarti selepas kewalian secara umum ada 3 lagi ranking. Sekurang-kurangnya yang kita belajar sudah. Apa Miji? Nah, kau tunggal langgang. Abdal, Autad, Qutub. Jangan terbalik wah, nanti orang ketawakan kau. Okey. Maukah kamu direndahkan tarafmu? Maukah kamu direndahkan tarafmu dari taraf mulia dan abdal? Nah, musannif bertanya kepada kita. Nah, sebagai guru, kita maukah direndahkan taraf kita? Direndahkan makam kita? Daripada taraf mulia dan abdal, taraf mulia dan abdal. Nah, kita maukah direndahkan dari murid kita misalnya, kan? Tentu kita tidak mau, kan? Ayah bukan guru, ayah pun tidak mau direndahkan tarafnya, betul kan? Ayah tetap ayah, taraf seorang ayah, ibu taraf seorang ibu, mana mungkin boleh direndahkan. Nah, demikian juga seorang guru, ya kan?
Nah, tidak akan direndahkan tarafnya. Gitu. Atau kamu memakai pakaian yang lain dari pakaian mereka itu, ataupun kita mau memakai yang namanya guru, mau memakai pakaian lain dari pakaian mereka. Pakaian yang mulia, pakaian orang-orang dimuliakan oleh Allah, atau pakaian abdal. Tentu tidak kan? Pakaian di situ maksudnya ilmu. Pakaian di situ maksudnya ilmu. Ya? Pakaian ai ilmu. Yang lain dari pakaian mereka itu. Nah, kita mau ilmu lain daripada ilmu orang-orang yang sempurna hubungannya dengan Allah SWT. Kau maukah itu? Tidak mau kan? Nah, kita mau ilmu orang yang sempurna hubungannya dengan Allah SWT. Kenapa? Karena tujuan kita sebagai pencari jelas sudah. Ilmu, sedar diri, Allah terima diri kita, dan sempurna hubungan dengan Allah SWT. Jelas sudah. Itu kan? Nah, justru kita maukan pakaian orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Nah, kita mau sempurna hubungan dengan Allah, kita pakai pakaian penyamun. Kita pakai pakaian orang yang berdosa, kita pakai pakaian orang yang bermaksiat misalnya. Mana mungkin kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Jelas. Meskipun kamu rela dengan tarafmu yang rendah itu, tetapi Allah tidak rela. Nah, satu perbincangan nanti ya. Nah, besok Jumaat. Nah, besok ya. Kita mungkin rela dengan taraf yang rendah, makam yang rendah, tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak rela. Orang-orang yang dimuliakannya berada di makam yang rendah. Nah, dalilnya kita baca besok. Wallahu a'lamu bis-shawabihi au kama qala. Ini hari letih sikit. Ini hari kerja kontrak. Kontrak pecah tembok. Nah, ada pertanyaan kah? Nah, tadi Walid tulis hadis ini ya. Nah, sedikit pencerahan ya. Seperti muta'alliman ini seperti ada perbezaan yang ketara dengan mustami'an dan muhibban. Jelas kan? Jika tidak ada perbezaan yang ketara, tidak mungkin baginda Rasulullah SAW menyebutnya satu persatu dengan sifat masdar, dengan sifat yang sangat terang. Ya. Berarti muta'alliman itu ada spesifikasinya tersendiri. Paham tak? Nah, bukan sekadar mendengar, bukan sekadar kasih. Ada spesifikasinya tersendiri. Yang namanya belajar, yang namanya penuntut ilmu. Nah, para ulama menggariskan muta'alliman itu atas sifat yang kita sebutkan. Musalsal, adab, dan talaqi dan adab. Nah, di posisi talaqi itulah mereka meletakkan perlu ada kitab, perlu ada nota, ya, perlu ada rujukan dan sebagainya. Nah, itu semua belajar sudah. Okey? Nah, jadi Walid sebut hadis ini supaya kamu orang tahu mau spot macam mana. Nampak kah? Okey, lain ada pertanyaan kah? Sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.